Iḍ-agi, ad bduɣ leqraya-agi n Linǧil ɣef tudert n Sidna Ɛisa mi d-yusa ɣer ddunit. Mkul ddurt ɣef lweqt-agi, ad rnuɣ kra n wayen yettwaketben fell-as, seg talalit-is armi d asmi yettwarfeɛ ɣer igenni. Ncallah ad teḥsisem kul ssebt i wakken ara tfehmem ssebba ɣef i d-yusa. Beṣṣeḥ, leqraya n wuss-agi tessefhem-aɣ ayen yeḍran uqbel i d-ilul. Anwa d Ɛisa Lmasiḥ? Ɛni mačči d win ixelqen ddin imasaḥiyen? Llan wid iḥesben immut aṭas ayagi, iruḥ si ddunit i dayem. Lameɛna fehmet, Lmasiḥ yeḥya-d deg lmegtin, ass-agi idder. Ulamma medden ur t-ttwalin ara, aṭas i ssnen tazmert-is di tikli n tudert-nsen. Acḥal d abrid i d-yenna ad uɣaleɣ ɣer ddunit. Mi ara teqreb tisin-is, ixebber-aɣ ɣef aṭas n leḥwayeǧ ara yeḍrun, ara ɣ-yesfehmen teqreb-d tisin-is, leḥwayeǧ-agi ttilin ass-agi. Ṛebbi iɛuqem-aɣ lemzeyya tameqqrant mi aɣ-d-ifka ad nidir tura di zzman-agi, yemken ad nili gar wid ara t-iẓren s wallen-nneɣ mi ara d-yas. Ass-nni ad yeḥkem s tazmert, lameɛna ad yawi lɛafya ɣef lqaɛa. Mi d-yusa ɣer ddunit tikkelt tamezwarut, illa kan d llufan amecṭuḥ mebla tazmert. Mi ara d-yuɣal tikkelt-agi, ad d-yas s tazmert di lɛaḍima-s. Ad d-yuɣal ɣer wid i t-itebɛen s laman s ddwam. Deg taswiɛt-nni, ad beddlen, ad uɣalen akken illa netta. Lmumnin yettwaferqen yid-neɣ s lmut, ad mlilen s lefṛaḥ zdat-s, mɛac ara mfarqen. Lmasiḥ ad d-yas, ad iɛfes at umenɣi, ixeddɛen, imeqqranen n ddyan n zzur, lakk d wid yugin ad qeblen leslak n Ṛebbi. S wayen yettilin di ddunit, nefhem tuɣalin-is teqreb-d. Mi ara uɣalen yiɛdawen-is d tarkabt iḍarren-is, ad tebdu ddula-s, ad yeḥkem s lḥeqq, ad tili lmaḥiba gar medden, lefṛaḥ, lakk d lehna. Taḥkayt-agi tebda deg lexrif di lweqt mi yeḥkem ugellid Hirudus di tmurt n Hudiya. Illa yiwen umrabeḍ, isem-is Zakariya, seg ṣṣuf n Abiya. Tameṭṭut-is tella yiwet n yessi-s n Ḥarun, isem-is Elizabet. D iḥeqqiyen i llan i sin zdat Ṛebbi, ttaɣen awal-is s lekmal, mačči s uqemmuc kan, lameɛna seg wul. Ur sɛan ara dderya, imi Elizabet d tijert. Yiwen wass, Zakariya ixeddem ccɣel n umrabeḍ zdat Ṛebbi, imi d nnuba n ṣṣef-is. Akken ay d lɛada n yimrabḍen, ikcem ɣer uxxam iqedsen n lǧameɛ ad ibexxer, iǧǧa lɣaci berra yettẓalla. Dɣa iḍher-as lmelk n Ṛebbi i Zakariya dinna di lmeḥreb, ɣef tama tayeffust n lmayda n lebxur. Mi t-iwala Zakariya, ixleɛ. Lameɛna yenna-yas lmelk: "Ur ttagad ara, a Zakariya, alaxaṭer ddeɛwa-k tettwaqbel. Tameṭṭut-ik ad d-taru, ad tesɛu aqcic, ad as-tsemmiḍ Yeḥya. Ad tesɛuḍ lferḥ ameqqran mi ara ilal, yerna aṭas ara iferḥen s talalit-is, alaxaṭer ad ittubarek zdat Ṛebbi lakk d medden. Ad yeččar s Ṛṛuḥ Lqudus si tɛebbuḍt n yemma-s. Daymi ur isefk ara ad isew la ccrab, la lexmer. Ad yili umceggeɛ Ṛebbi ara yelḥun s ṛṛuḥ d tazmert n Iliya, nnbi n zik. D netta ara yezwiren Lmasiḥ, ad iheggi ulawen medden i tisin-is. Ad ten-isseḥfeḍ ad ddun di lxuf n Ṛebbi, ad t-tebɛen akken i xedmen lejdud-nsen." Lameɛna Zakariya ur ifhim ara merra imeslayen-agi. Yenna-yas i lmelk: "Amek ara ilin leḥwayeǧ-agi, imi nekk d amɣar, tameṭṭut-iw diɣen meqqer deg leɛmer-is?" Dɣa lmelk iǧaweb-as: "Nekk d Ǧibril ittbeddayen zdat Ṛebbi. D netta i d-iceggɛen ɣur-k s lexbar-agi lɛali. Tura, imi tugiḍ ad tamneḍ ayen i k-nniɣ, ayen ara yeḍrun mebla ccek di lweqt-is, ad teggugmeḍ, ur theddreḍ ara armi d ass mi ara ilal uqcic-nni." Medden ittrajun Zakariya berra, wehmen imi iɛeṭṭel annect-agi di lǧameɛ. Mi d-iffeɣ, ur izmir ara ad ten-ihedder. Fehmen icar-as-d Ṛebbi di lǧameɛ, netta ittuhi-yasen, iqqim d agugam. Imi ikemmel ayen i s-iqqimen ad ixdem di lǧameɛ, iruḥ s axxam-is. Ɛeddan kra wussan, Elizabet, tameṭṭut-is, terfed tadist, ur teffeɣ ara deg uxxam-is i 5 wagguren. Acḥal ay meqqer lemzeyya Ṛebbi, i d-tenna, imi yekkes aḥeqqar-iw zdat medden, imi ur sɛiɣ ara dderya. Di wagur wis 6 n tadist n Elizabet, Ṛebbi iceggeɛ lmelk Ǧibril ɣer yiwet teqcict izedɣen di Naṣira, temdint yellan di Jellil. Taqcict-nni d Yusef i tt-yuɣen, yiwen ilemẓi deg uxxam n Dawed, lameɛna mazal ur teddi ara tislit. Yekcem ɣur-s lmelk, yenna-yas: "Laslama a lalla, Ṛebbi ixdem-am lemzeyya tameqqrant, yella yid-m." Meryama ur tefhim ara lmeɛna imeslayen n lmelk. Tugad nezzeh. Lameɛna lmelk, mi yeẓra lxuf i tesɛa, yenna-yas: "Ur ttagad ara, Meryama, alaxaṭer tufiḍ lemzeyya ɣer Ṛebbi. Aql-akem-id ad terfdeḍ tadist, ad tesɛuḍ aqcic, ad as-tsemmiḍ Ɛisa. Ad yili d ameqqran zdat medden, ad ittusemmi d mmi-s n Ṛebbi Ttaɛla. Ṛebbi ad t-yerr d agellid am jeddi-s Dawed, dɣa ad isselṭen ɣef uxxam n Yeɛqub i dayem, sselṭen-as ur tettfak ara maḍi." Meryama tessuter-as i lmelk: "Amek ara yeḍru annect-agi, imi ur ssineɣ ara ula yiwen urgaz?" Lmelk iǧaweb-as: "Ad yers fell-am Ṛṛuḥ Lqudus. Tazmert n Ṛebbi Ttaɛla ad kem-iɣumm s tili-ines. Daymi, aqcic iqedsen ara ilalen seg-m, ad ittusemmi d mmi-s n Ṛebbi, imi ur yesɛi ara baba-s di ddunit. Tecfiḍ ɣef weltma-m Elizabet ur nesɛi ara dderya? Ula d nettat ad terfed tadist, attaya di ccher-is wis 6. Ulamma d tamɣart ay tella, ad tesɛu aqcic, alaxaṭer ulac ayen ur yezmir ara Ṛebbi." Meryama tǧaweb-as s wanuz: "Aql-iyi d taqeddact n Ṛebbi ay lliɣ. Ad yeḍru yid-i akken ay d-tenniḍ." Dɣa yeǧǧa-tt lmelk. Ɛeddan kra wussan, Meryama truḥ s lemɣawla ɣer tmurt idurar, ɣer temdint n Yaḥuda, anida yezdeɣ Zakariya. Tekcem s axxam-is ad tsellem ɣef Elizabet, tameṭṭut-is. Nettat, mi tesla i sslam n Meryama, ifrawes llufan di tɛebbuḍt-is, teččur s Ṛṛuḥ Lqudus, tenṭeq-d s lefṛaḥ, tenna-yas i Meryama: "Tettubarkeḍ gar tilawin, tettubarek diɣen lfakya n tɛebbuḍt-im. Amek ay rebḥeɣ lemzeyya-agi armi d-tusa ɣur-i yemma-s n Ssid? Akken kan ay sliɣ ṣṣut n sslam-im, llufan ifrawes s lefṛaḥ ameqqran di tɛebbuḍt-iw. D taseɛdit ay telliḍ, imi tumneḍ ad idru ayen tesliḍ sɣur Ṛebbi. Daymi kem-iburek s lbaraka-agi tameqqrant." Imir tenṭeq-d Meryama diɣen. Tenna-d: "Ad ittubarek Sidi Ṛebbi, acḥal i yefṛeḥ wul-iw deg Ṛebbi amsellek-iw, imi yefhem ddel-iw. Tura sya ɣer zdat medden irkul ad iyi-semmin d taseɛdit, imi d Ṛebbi uzmir i ixedmen leɛjeb-agi. Isem-is iqeddes, ṛṛeḥma-s tettdumu ɣef medden i t-ittaggaden seg yiwen lǧil ɣer wayeḍ. D afus-is iǧehden i iwezzɛen imzuxxiyen, i yesseɛlin wid yunzen. D netta i yesserwayen wid iluẓen, i ten-ittaken seg lxir-is. D netta i yestelfen iseɛɛayen uqbel ara qeblen ula d kra. Ur ittu ara lweɛd-is i lejdud-nneɣ. Ad isken ṛṛeḥma-s i Ibṛahim d warraw-is i dayem." Meryama teqqim deg uxxam n Elizabet, imken 3 wagguren, dɣa tuɣal s axxam-is. Iwweḍ lweqt ad d-tarew Elizabet, tesɛa aqcic. Ferḥen yid-s lǧiran akk d imawlan-is imi slan lxir ameqqran i s-ixdem Ṛebbi. Akken yesɛa 8 yam deg leɛmer-is uqcic-nni, nnejmaɛen akk i wakken ara t-xetnen. Bɣan ad t-semmin Zakariya am baba-s. Lameɛna yemma-s tenna-yas: "Xaṭi, ad t-semmin Yeḥya." "Amek?" i s-nnan, "ulac win yesɛan isem-agi deg uxxam-nwen?" Daymi wehhan-as i baba-s deg uqcic amek yebɣa ad t-semmin. Zakariya yuha-yasen ad s-d-awin talwiḥt, ikteb fell-as isem-is Yeḥya. Wid akk yellan dinna uhmen swaswa, imi di taswiɛt-nni iles n Zakariya iserreḥ, ibda ad icekkeṛ Ṛebbi. Medden izedɣen deg uḍref-nni tɛeǧben. Yerna ayen yeḍran yettwaxebber-d i tmurt merra n yidurar n Hudiya. Wid yeslan lexbar-nni deg wayen yeḍran, ḥebbiren fell-as, nnan-d deg waygar-asen: "Wissen acu ara yuɣal aqcic-nni, imi iban afus n Ṛebbi yella fell-as." Imiren Zakariya, baba-s n Yeḥya, iččur s Ṛṛuḥ Lqudus, inebbeh s imeslayen-agi: "Ad ittubarek Ṛebbi, imi yesban-d iman-is i lǧens-is, ifda-t. Iceggeɛ-d yiwen umeslek deg uxxam uqeddac-is Dawed. Am akken i aɣ-iweɛɛed s lenbiya n zik, iceggeɛ-d win ara ɣ-iselken seg ufus iɛdawen-nneɣ, d wid i aɣ-ikerhen, Isban-d ṛṛeḥma-s i lejdud-nneɣ, anɛam, i Ibṛahim iman-is, imi d-immekta lweɛd i yewɛed, yerna ifka-yaɣ-d ad nqeddec fell-as, mebla lxuf. Iserreḥ-aɣ deg ufus n yiɛdawen-nneɣ, irra-yaɣ-d d wid iqedsen, d wid ittuqeblen, wid iheggan ad bedden zdat-s i dayem. I kečč, ay mmi amecṭuḥ, ad tusmiḍ d nnbi Ṛebbi Ttɛala, alaxaṭer ad theggiḍ abrid zdat Lmasiḥ. Ad sen-txebbreḍ i lǧens-is amek ara afen leslak s leɛfu n ddnubat-sen. Annect-agi ad yeḍru imi ḥenninet ṛṛeḥma Ṛebbi-nneɣ. Tura ara icerreq fell-aɣ lefjer seg yiwsawen, iwakken wid akk yettɣiman di ṭṭlam la akk ttili lmut, ad lḥun di tafat. Yerna d netta ara yawin leqdam-nneɣ deg ubrid n lɛafya. Aqcic-nni ameẓyan iḥemmel Ṛebbi s wul-is irkul, izdeɣ di lxali weḥd-s, armi yebda ccɣel-nni i s-ifka Ṛebbi,